Muab tau kuv zoo li has. Kuv paub lawm. No na, no yog peb tus pog laus na, peb tus pog laus nws yog laus lawm, nws laus zoo li no na. Kuv yuav lug thaij nws ib tsuam video, los sis lug thaij nws ib tsuam duab peb los saib. No yog tus tub, no yog tus tub. Peb muab ntsis plaub hau tso, muab peb tus niam pog laus no ntsis plaub hau tso peb yuav coj lug tsuj ib npub eem rua peb cov xeeb ntxwv los saib na. Qhov no yog tus tub, nws ntsis taub hau ces yog tus tub, yog kuv tus txiv ntxawm na, nws yug tau kuv txiv hab kuv tus txiv ntxawm no xwb ces no kuv txiv tsis mus tsis zoo, kuv txiv tsis nrug peb nyob lawm. Kuv txiv tus kwv kuj yog txiv ntxawm, nws nrug peb nyob na. Ua koj xwb no lawm, ua koj muab khi tom ntsaum, koj muab hub xwb qw khi tom ntsaum. Yawm Laug, kuv kuj Yawm Laug mus hle ob dlua, kuv tsuj Yawm Laug me npum eem na has. Ua koj muab lub tsho hle, khi koj mab khi, khi koj los. Ua koj kauv phuam tsis kauv. Tsis kauv, ces lub has, ces tau cov paum lub has nws nkauj los has, koj tsis muab kauv. Muab lub tsho hle ib pliag. Muab lub tsho Hmoob zoo nkauj los na. Khoob, muaj peb cov xeeb ntxwv lawm peb mam ua, hab muaj cov tub lawm peb mam ua. Los los ua tsis tau lawm. Nej hais los rau teb chaws no, yog nej ua tsis taus li, peb cov me nyuam mas nyias ua tub los ib tug laus hab lawm, ib laus hab ib tug ua tsis taus, me laus, lam hais ob lus lus rau peb tej tub tej xeeb ntxwv tej lawm. Nyob khoob noj khoob tsis ua dab tsi lawm. Tau ib puas xyoo lawm, tub ua hauj lwm tsis pub ua num lawm. Cov xeeb ntxwv ua tau cas noj cas xwb. Li xwb lawm. Ua dab tsi lawm. Ib tshav los, yog tsheb los, nyob pem mas ua tau. Ua teb ua tsis tau, nyob khoob xwb los. Nyob khoob xwb tsis ua dab tsi li, cov xeeb ntxwv nyob nyem tag li, ua tau cas noj cas, noj paub sib hlub ua ke. Kuv yeej ntsuab rau luag tej no, nyob li, tau nyob, luag hais tau, tej los tsis tau tsho tau tshais tsis tau mov, nyob khoob noj khoob xwb. Hais nej cov xeeb ntxwv los txog lub tshaj faj no, nyob lub teb chaws no, Yog tias mus tsis tau qhov twg lawm peb ntshe nyob nyob no ntshe yuav nyob ib tem no li lauj. Tsis pom qab mus twg li lauj. Nyob qhov no tsis mus twg li lauj. Yawg, xav ntsug koj tham peb lus txug keeb kwm hov ntawm peb, seb koj puas ncu tau lawm keeb kwm peb lub qub zog na. Thaum peb lub qub zog ntawd, thaum kuv peb seev xwm los txawm lug nyob hov es koj puas ncu? Yog leej twg tus nyob ua ntej nyob ntawm peb lub qub zog? Nyob ua ntej ka. Thaum koj xeeb ntxwv lug Vaj Kawv puab lug, Vaj Kawv los nyob laus hov li, Vaj Kawv los nyob laus hov li puas yog? Lawv coj lawv pheej txiv los Vaj Kawv tsis paub txiv, Vaj Kawv nyob Vaj Kawv laus hov, tag tshiab hov li. Es koj puas paub ntawm lub zog tshiab ntawd mas ib tug mas yog Vaj Kawv ho yog suav cov ne, suav cov pes tsawg tus yawg koob nyob rau qhov ntawd? Vaj Kawv nyob qhaiv ho yawg koob ua li nyob qhaiv os. Koj puas ncu puab yog yawg koob ntawd npe ne? Ncu los? Nws puav li nyob tib zog qhaiv lawm. Yawg Xeeb puab cov puav li nyob ntawd puas yog? Nyob tib zog hov. Puab puav leej tuag nyob rau qhov ntawd. Xav nug tsus me qaiv keeb kwm zoo ntawm kws koj ua yawg, nim no li peb tsis taug keeb kwm ces yog dlua mej cov yawg ces tsis paub tas lub qub zog ntawd muaj pes tsawg tus yawg koob thiaj nyob rau qhov ntawd ces tsis paub ne. Nug. Ob tug raug zoo, ob tug nyob ke, ob tug nyob ke tod. Ob tug nyob ke ntawd. Txiv Lus hab kos Tsuas Teev los? Suav Teev. Ob tug yog ob kwv tij los yog phooj ywg es sib txog zoo? Phooj ywg xwb. Nyias niam nyias txiv puas yog? Ob tug nyob ib pawg na yog? Ob tug niag no mej coj mus tso rau qhov twg ob tug? Pob zeb ntaug. Pob zeb ntaug. Tswv Lus hab Vaj Kawv ob tug yog ob kwv tij los nyias muaj nyias na? Vaj Kawv los Tswv Lus tub. Os, xwb yog Tswv Lus. Yog los, yog los. Yog li ko mas keeb kwm yog nuav lauj. Yog, kuv yuav qhov ko. Tsis yawg puab los peb has tsis paub, tsis paub. Yog li hov mas Tswv Lus twb tuag tso hov mas Vaj Kawv twb tuag hov mas peb lub qub zog twb los ob tem yom? Los ob tes rau qub zog ntawd. Xav nug ib ntsis lug ntawm kws peb ceg Hmoob dlawb, peb lug cuag qhov twg lug ne, koj puas ncu qhov no na? Lug tej suab los no. Lug ntsa lug, lug nyob rua qhov twg hab, hab lug nyob pem peb qub zog los ces Nyaj Ntxawm lug ntsa lug nyob qub zog na? Nyaj Ntxawm nyob pem peb qub zog li yog? Yog leej twg pem rau koj? Pog Txiv Lwm. Pog Txiv Lwm mas yog Vaj Kawv Niam mas yog. Es ua cas ua peb cov Hmoob dlawb ho mus ib ceg rua Laj Nyuj ne? Koj puas paub qhov? Nyob nws tod hab. Yog lawm, yuav tsum tuaj noog mej cov yawg tej keeb kwm no hab. Cov tod tsuas thau ua dlab, tsuas ua koom teb tsuas sub, yog tub lub hauv paus a. Lub hauv paus mas, lub hauv paus koom teb tsuas dab li. Ib co thaum ua dab li los nws nyob nyiam ib qho uas yog koom teb tsuas dab li. Ua dab tod tuag, tuag tod. Vaj Kawv tuag puas tod puas yog? Mus dab tsi ho mus tuag tod? Ua dab mas. Thaum mus ua dab khwb sub, mus ua neeb khwb sub tod, tod mas. Tuag tod lawm. Thaum ua dab no tsis tuag tod, tuag tib chaw no ne. Yog Vaj Kawv yog mus ua dab xwb, Vaj Kawv tsis paub ua neeb a. Ua neeb hab. Mus ua neeb twb yog mus ua neeb sub tod lawm. Ua neeb khwb sub tod tuag tod. Dab hab ua neeb ua xwb no. Dab hab tsis tau tuag teb chaws tod li. Thaum puag tod tsis tau paub ua neeb, tsis muaj ua neeb, Vaj Kawv ua neeb xwb. Coj Vaj Kawv mus ua sub tod. Ces dab pov tseg tas, dab mas thaum mas dab nyob twg mas yuav raug mus ua neeb, ua sau khwb xwb. Ces tau ib qho keeb kwm rau peb tug yawg no, tseem tshuav peb tug yawg laug no nrug peb nyob na, nrug peb nyob, peb cov no ces yog cov xeeb ntxwv xwb. Kuv xav nug ib qho keeb kwm los rau ntawm kws peb tug yawg no, tus no yog peb tug yawg koob na, tus no yog peb tug yawg koob, tshuav nws nyob, tshuav koj tib tug xwb lawm. Muaj tas lawm. Li xwb, tshuav koj xwb kuv. Ces tsis tuaj nug koj. Yog tsis tuaj nug koj ua yawg ces tom qab nuav dlua koj hab ces yuav tsis paub tej qhov keeb kwm los rau ntawm peb tej yawg koob. Paub tas xwb lawm. Yawg koob, kuv tib tug xwb cov lawm tas tsis muaj lawm.